söz bastayın asıqpay köp. Asıqpay mereyimdi tasıtpay köp. Öleğimdi baylığım dep sanaymın. Ömirde çatpasam da asıqpay bop. Karapayım kalıqqa kızmet kılam. Karagaydan jasalgan kasıqtay bop. Armısın aytı süyer altalaşım. Şaqsısın şaqın tutar jasıtpay köp. Kanan biyik turatın kalıq etin. Saf altından kuyulgan asıqtay bop. Jan sarayın körgende bulgalıqtın. Kan sarayı kaladı laşıqtay bop. Agigagım, agigagım ay. Sanalı salihalı jaspendeler. Savabın anasının aspen berer. Apamız yetimderge pana bolgan. Ысырап боп шашылмай бос деңгелер. Бес мешіт салып берген ұрпақтарға. Бесігі әлі талай рас тербелер. Миллиондаған қаржысын жұмсаған ет. Арыста жарылғанда әскер мен ел. Бейнетін көрген Жамал апамыздың. Зейнетін артындағы жақсы елге бер. Айтыш жасап отырған ұрпақтары жаманды көрмес екен жаспен келер. Ол қызы да ел жұртқа еңбек етіп, анасы салып кеткен көшпен келер. Әйтпесе бұл күндері анасының қадірін көп білмейді распенделер. Анасы жақсы бала иманды боп, баласы жақсы ана қастерленер. Агигагым, агигагым ай. Алмасын көңілде дақ сызық болып, жүректе шықсын жырым үсіктеліп. Армысын нұрлы бегім қияндарды, қиялымен отырған сүзіп шолып. Үзенгі қағыстырған ақындардан, оқ бойы озып шыққан үсік болып. Қырықтың қырқасына көз сап тұрған, оды жастың ордасын бұзып болып. Мен енді айты суға кіресейін, жағдайды сұрау жағын тізіп болып. Мұзды басып, немесе шоқты басып, екеуміз кезек-кезек қызып тоңып. Белдесейік ендеше белгеткенше, өлеңге барым ташып бұзық болып. Сырттай қарап отырған адамдарға, соғыста көрінеді қызық болып. Агигагым, агигагым ай. Өнері өрге жүзген өрен шығар. Оңтүстік қасиетің терең шығар. Қаратаудай мектебің ашылғанда, Алатаудай тұлғалар кеген шығар. Домбыраны үйренсе оқушылар, ұстаздардың еңбегі ерен шығар. Әнші күйші бишіні де оқытатын, таланттардың талабын елеуші бар. Қол өнерді дамытқан шебер шығар. Айтпақшы айтысымның пәні де бар, өнерімнің үлкені өлең шығар. Нұрлыбек осы пәннің ұстаз екен, естіген ел құлағы елең шығар. Айтысқа ұстаз болып сенгегенде, бас ақындар уайым жеген шығар. Жалғыз өзі қиналып қаладау деп, коллектив бопты жандос семен сыңар. Нұрлыбек пен жандосты ұстаз қылса, бір жанның ақыл ойы кемел шығар. Білгендерін үйретіп шәкірттерге, білмегенін үйренсін деген шығар. Агигагым, агигагым ай. Бер деп дәйім аллам, төгейін жырларымды ойым алған.
Ulustun ulu günü kuttu bolsun Küllü türkü çurtunun toyu bolgan Şimkentim üç gün boyu dürkür etti Atça barda ötküzü boyun alvan Tukanın Kaytkanday alps mın karı tügüp Kırık mın adam sodan kayıp algan Toyun toyga ulasın digendi Yak jalgasıp jatır bugün toyun erman Apamızdın asında şabamız dip Şapkılap kelip kaldı şayır alvan Alagayın orazan kabıl bolsın Kudaydın kasiyetti ayı bolgan Ос айдағы жасаған жақсылығың ақыретте шықсыншы қайыр алдан Айтысқа келіп отқан ел аман ба Құшағын отқан бізге жайып алдан 30 күн оразада ашырым деп 3 күндік наурызда тойып алған нәгиден Өлер ойлап жүрсе қара басын ойлайтын жандар да бар баралашын соның бірі Жамалдай апам еді халықпен бөліп жеген адаласын өнегелі өмірін көрген адам көргендей болады екен баларасын тірнектеп жиіп ұбыстап шашқан жанның тірлігінен тәбәрік табаласын Жетімменен жесірді жеткізем деп аяған жоқ зекетпен садағасын Бес мешіт салып берді сауап үшін қане қайсың бес мешіт салаласың Қайырымды апамыз өтті өмірден қаза қылмай намазбен оразасын Жақсының жақсылығын айту үшін өткенге кей досылай ораласың Сондықтан айтыс бүгін өтіп жатыр, жаратқан өзі солай қалағасын. Онақын жырлау үшін асылыңды, сапырып топқа түсті томағасын. Ұлтымның жыртығына жамау болған, жұртымның жамал дейтін жананасын әгігім әгігім. Шағашып отырсам шын көңілмен Айтысты бастадың ау мін көруден Жұмыссыз жүргенімде жұмыссыз деп Жылулық сезілмеуші түрлеріңнен Жұмысқа кірсеменді жүндейсіңдер Дұрыстау сөз шықпадау тілдеріңнен Өнер мектебінде де сабақ берем Ақым Маржан апам мен біргемін мен Қаратау Төленірдің ордасы ғой Жұмысқа кіре алмайды кім көрінген Жандошаман ұстаз деп есіттіңге Палашбай тыныш отыр бір жеріңнен Білмегенім бала Мысқылдап сыртымнан күлгеніңмен Баладан да үйренем данадан да Ест адам алу керек үлгі өмірден Баяғы да қазақтың бір білгірі Білмегенім көптепті білгенімнен Өнерде болдым толдым деген болмас Өлгенше жалықпаймын үйренуден нәгиден Дегеннен осылай сайрадым де Топтонық көңілімді лайладым де Сағанда бір жолықсам деп жүредім Келетін жан емессің тойға күнде Оразада өкпе айтты демегейсің Ойымда жоқ арамдық айла мүлде Бірақта өткендегі бір істерің Нұрлы бек симай қойды ойға мүлде Ақындар арасында футбол бердің Бар ойым сол жарыста бәйге алуде Бар
jakındarın konak kılıp köngülün jayladım de. Kızılordanın aldırıp akındarın muhtarlardın avızın mayladım de. Kırgızstanın aldırıp akındarın özerimde jeñilip jayradım de. Karataudın kazağı turgan kezde kırgızlarga kuşaktı jayganın de. Jasırını bütkizgen sol jarıstı Türkistan Şimkentsiz oynadım de. Biz jaktın akındarın şakırmadın sonda sodan keltirdin payda kimge. On adamın asuğun tappaytınday peyilinden ketti mi bayların de. Ezelde Kuday koskan körşümedin orta jolda sertinden tayganın de. Ala mısık ötpebet aramızdan ala topka şakırmay koyganın ne. Айтысқа бес қаруын сайлап жүрген сонымен төрт түлігі сай боп жүрген ала топқа шақырмай қойдың ғой деп аштым ғой мына маған майдан бірден алдын ала қабарты жібергенмін байланысып бір жандай байламдылмен. Ел құлағы елу ғой естейді деп ұйымдастыру ісіммен айналдым мен. Ол кезде Қалижан мен Нұрландарың Түркістанның тойларын тойлап жүрген. Бегарыстай ағамда көк паршауып жұма сайын жүлделі бәйгап жүрген. Бөле шару чоқ еті ойымызда мұндай сәтті Нұрлыбек қайдан білген. Şimkeni Türkistansız oynadın dep şaramaz köngülderge kaygap jürgen. Al meniki topta da toda tata birigüdün kamı koy oylap jürgen. Bar maksatım akındar basın bosu aytpese eşkim jok koy oynap jürgen. Agigagım agigagım ay. Bas vermeytin erkimnin noktasına қосақын шықты бүгін топ басына. Ала допты ала допқа бола ағам көз алартты. Айналама деп отсам жақтасыма. Жеңіліп жайрап қалған түгімі жоқ. Маңдай тер төгілмеді босқа сыра. Мәселе жеңілу мен жеңуде емес. Сондықтан сөйлемейі қаттасыға. Өмір деген ойында жеңілмейік әйтпесе доп тебеміз аптасына. Ешкімнің аяғынан шалмай жүрсең мәңгілік тұрақтайды бақпасыңа. Адам басы Алланың добы деген мәңгілік кепілдік жоқ доппасыңа. Құдайым басымыздан тура теуіп жұмақтың дәлгіргісін қақпасына. Агигагым агигагым ай. Тәушен апам тәушен апам айтыстың беделеді. Ұрпаққа сөз қалдырған өнегелі. Мал бақтым бала таптым егін ектім басқа түк тындырмадым деген еді. Бір әйелдің бейнетпен бар бақытын көрсеткен бұл сөз неткен терең еді. Жамалдай апамызда алашымның ақ боз үйі секілді керегелі. Ордалы он саусақтай балалары білікті мамандықтың егелері. Қырмызыдай қыздары бағын тапқан әрбірі бір әулеттің шегелері. Тамырын терең жайған бәйтеректей текті ғып берген тәтті немерені. Мал баққан бала тапқан егін еккен тәушен апам айтқанда еренеді.
Телешкова секілді айғашпайы қазақ қызы осылай еленеді. Бір ана айтыңдаршы бұл өмірге асырып бұдан артық не береді? Әгегім, әгегім ай. Жығысар жақсы болса жұптан тиім, жүйрікті топ ішінде оққан күйін. Сәбетті ағамыздың шәкірт едің, әр өленге қоятын мұқтап түйін. Ұстасыңның арқасы деп ойлаймын, қошемет алып жүрсең жұрттан дүйім. Айтысқанда Шымкенттік ақындармен негізі Нұрлыбекті ұтқан қиын. Себебі оңайлықпен сына қоймас, мықты ұстаның қолынан шыққан бұйым. Әгегім, әгегім ай. Жақсылар болып шығар бөлегейде, бөле болса қолымды көлегейле. Ал енді шәкірт болса ұстазына шапан жауып алғысқа бөлемейме. Қожадан қанаттанып қыран болдың, ұясын салмай тұғын шөмелейге. Ал бүгін қожаларда той басталды, бұл сөзімді нұр ағам елемейме. Парызыңды өтеп кет қожаларға, ұқсағың келсе абыз төлемейге. Қойшының қойын жеген қуғасқырда, қарызын терісімен төлемейме. Әгегім, әгегім ай. Дүние қарап тұрсаң шолақ екен, бұл үнімнің өлен сөзі олақ екен. Басыңнан құдай тепсің дегенің не? Осындай сөз бола ма өле көкем? Жұмаққа бастан теуіп кіргізбейді, жұмаққа кіргізетін амал екен. Құдайды да футболист қылып отқан, мына балаң шыным, бұл баланың ойы да балаң екен. Құдай ұрды дегенді есту түшедік, құдай тепсін дегенің жаман екен. Әгегім, ауыздан тастамаймыз тобамызды, құдаймен ұмытпаймыз қожамызды. Ұстазыңа бір шапан жаппайсың деп, сен біздің алыстатпа арамызды. Өскенше өз ұлындай бағып қаққан, өлгенше ұмытпаймыз ағамызды. Ағасы бар адамның жағасы бар, ешқашан кірлетпейміз жағамызды. Қойшы менен қасқырды мысал қылып, бет алды ала берме мазамызды. Қарызын терісімен төлейді деп, қарыз қылып қойдың ғой жаңа бізді. Әңгіменің төркіні тері болса, онда өтеп қойғанбыз жазамызды. Қожа тыныш болсын деп қолымызбен кесіп берген жоқ бедік қожамызды. Әгегім, әгегім. Мейлі мені даттаңыз жамандаңыз, ақиқатты айтайын саған нағыз. Исламды обастан қарыздармыз оларға біз. Қожа Ахмет Яссауи болмағанда шатасып боп кетерек шаман нағыз. Мешіт пен медресені ашып берген, дін жайлы таратты ғой солар уағыз. Медреседе құдайды танатпаса, даналар болар меді даланда біз. Құранның құнын білмей өссе егер, алашқа абай жайлы тарармаңыз. Сондықтан құдай деген қожаларға, сен түгіл сенің ата бабаң қарыз, мен түгіл менің ата бабам қарыз. Әгегім, әгегім. Туғандай көруші едім бір анадан,
Osı kelip otur min ağadan. Katbaytay katta aytpay oturim Nurlubekke. Bolgasın kasiyetti Ramazan. Ağasına üytpeytip üytpeytip akıl aytıp basqa şıgıp baradı mına balan. Kişe bir aytısındı körüp edin, bir jerin aytan sonun unamagan. Kırgızstan elinde ötken sol aytısta sığanday köründün sen sığalagan. Себебі қырғыздардан үй сұрадың, Нұрлыбек осыншама қуамадам. Сүміріп үй сұрап отырғаның, сүйекке таңба болдау жүрі жаман. Үй берсең азаматтық алам депсің, кім сені өз жеріңнен қуалаған. Отан сату Нұрлыбек оңай меді, мұншалықты батама күнәға адам. Jambıl men Süyünbay men Jambıldar neşe barıp Kırgızdan kolun jayıp Kırgızğa kolun jayıp jılamağan. Özün aytıp oturğan Sabit Koja özünün biyeginden kulamağan. Begadıs bay bas baygesin tartıp alğan, sebep ol namıs üşin şıdamağan. Сұрасаң, нең артық дорбасынға дуанадан. Кішкене тарихтан да үлгі алсайшы, болмайсың одан інім сірә жаман. Басың кесіп алса да біздің қаза, қырғыздардан баспана сұрамаған. Нәгигәгім, нәгигәгім. Тересем өзің менен тең емес пе? Керегім ағаларға кең емес пе? Қырғыздан үй сұрасақ несі айып, қырғыз қазақ бір туған ел емес пе? Достығын тартар болсақ екі елдің түсеті Осман құл мен Кенен еске. Жамбыл мен Тоқтағұлды жолдас қылған Алатау аласармас өремес пе? Дос болған Шаханов пен Айтматов та екі елге ортақ болған мөремес пе? Кезінде Асанбайдай атамызда білімін алып өскен төремес пе? Кінәсіз түрмесінде жатқанда да ақтаған ақайыпта еремес пе? Таразбен көрші жатқан бір туғандар бір үйдің баласында елемес пе? Кененің басын шауып алған менен Сыпатай батыр өскен белемес пе? Балаңның кінді қаны тамбаса да бабамның қаны тамған жеремес пе? Әгигәгім, әгигәгім ай. Шымкент біздер үшін сүйікті әлі, көрейін 90 сөзді түйіп тағы. Тараздан Түркістанға жібек жолы, түсеті Қаратауды қиып дәлі. Тамыры тереңменен байланысқан, қаламай қалмау үшін ұйып қаны. Оңтүстік облысты өркендеткен Асанбай Асқаровтың биік бағы. Жамбылды Мырзахметов Асқар ағам ақиқат қой айрандай ұйытқаны. Шәмшатамыз шығарған дүнген қызы Шымкент Тараз шаһардың сүйіктені. Жамал апа Жамбылдағы жарылыста 62 тамырды иіттәлі. 33 миллион ақша бөлген екен жатқанда жарылыстан күйіп бәрі. Қиындықта ұсынған құйқаның да кетпейді ауызыңнан күйік дәмі.
Halıkka kalavlu bop kaldapamız Kara jerge çatsa da tiyip tanı Kara taudı terimgen iki oblas Tiresip turgoy bugün ıyıktarı Agigagım, agigagım ay Ultum desem boyuma el giredi Şurtum desem şırıma jan giredi Sakpin qunnan şalgasqan tübüm türük Şanı vek kerey kurgan kandıq edi Osu menen nurlu vek koştasayık Arı veri kuzadık əngimeni Əzilin talaylardı tanğıv edi Mın ölüp mın tirilgen kayran qazaq Barıstayın ayvatı alğır edi Елдегі қиындық пен дағдарысты еңселі еңсеретін елімнің бар жігері бастысы бірлігіміз бекем болса дей алмаймын ортаға жау кіреді елімнің бұзылмасын тыныштығы жерімнің сарғылмасын мәңгігені қиямет күн келгенше қазағымның мәңгілік соға берсін жан жүрегі әгигагым әгигагым ай Asıkpa bulsa davul alı savdan Seninmen bitken jok koy əli şarvan Bas desem kulaqta aytıp kutulmaqsın Siyaq dedin basında sözü savjan Bilemin ekel ortaq mura bolğan Kenendey atamızdın əni salğan Tatuluktan simbolun körümüz biz Jambıl men Toqtağulday kari şaldan Mesele dostuq demes sende bop tur Körür men körüp otur közü şalgan Ol ras baspanasız kazaqtar köp Sebebi jaylap algan orıs orman Baspanasız Nurlubek sen aq emes Bizderge de bir üy men qonus arman Bırak men Kırgızdan üy sorağam jok, inişek attamayık namısardan. Jamalday apamız jırarğa o Jamalday apamızdın ülgü bolıp keledi köbi saldan. Noğman atam üş jerde jumıs istep, üy şarvasın apamız tegi salgan. Kırgızdarga sen qosap kol jaymayak, kızda bolsa öz üyin özü salgan. Agigagım, agigagım. Çarıktık Jamal apam tekti bilim Adamdıktın dänegin ekti bilim Bugün sonday izdeymiz äjelerdi Asıl asıldardın soñğısı ötti bilim Jelide janat deytin äyel şıktı Asıl aqıl esi jağınan dertti bilim Allah jok Dün İslam'a senbendir dep Ağızına kelgenin töktügilen Kudaydın özüdür ras, sözüdür ras Dep aytkan abaydı da tepti bilem Ol özün paygambarga tenem otur Şanım men, şanım men ahır zaman jetti bilem Älemde bolıp jatkan jer silkiniz Bizderge de bir eskertu etti bilem Jamandık jaylap ketti jerdin betin Alladan kelgen ol da soqqı bilem Zamanımız buzuldu dep jatırmız Sebebin izdemeymiz tek tübinen Meninşe sol zamandı adam buzdı Azabında sol adam şekti bilem Jağağı janat deytin jaman ayel Soğundan mıñdap adam yetti bilem Әйдейтін әжелерім болмағасын Бетсіздер бет-бетімен кетті білем Жамандық жамалдардың аздығынан Жамандық жанаттардың көптігінен Әгигәгім, әгигәгім Соңынан ырысымен есі берген
Jaksının azıramas isim elden. Apamız jurt janında saktaladı. Äulet koy bir Alla dep ösüp öngen. Alağayın osı men koşaman bol. Jurt bulayık jaksının köşin ergen. Nurlubek atta sindim sen daman bol. Aynalayın özünde yesillerden. Artık söz aytıp koysam ayıp etpe. Sen de aytıp koysanız keşirem men. Odansız söz bozadı odazanı. Tüsürmeyi köngüldün kosun ürden. Ağızımız aşılıp ketpey turup, ağızımızdı jabayık osu yerden. Bärekelde, ақындарымыздың алғашқы жұбы екі Нұрлыбекке қошемет білдіріп қойыңыздар. Екеуі де аты да бірдей, мақамы да бірдей болып шығыпты ғой бүгін енді. Жаңа қожаларды айтып жатыр ғой, арғы атаңда, бергі атаңда қарыздар деп. Біз де сол қожаларға қарыз боп қалмайық деп айтыс сыныбын Майлы Қожа атынан аштық. Бір Қожа Қаратау мектебінде тұрса артық етпейді ғой деп. Сол Майлы Қожа атындағы айтыс сыныбына осында Сәбит ағамыз бастап өткен жылы лентасын қиып кеткен. Сол жаңағы Майлы Қожа атындағы айтыс сыныбының жаңағы Нұрлыбек те қазыда отырған Қажымұхан да сол сыныптың ұстаздары. Бұйырса болашақ бегарыстар, болашақ Сәбит ақындар сол Майлы Қожа сыныбынан шығады ғой деген үміттеміз. Ал енді ақындардың бағасын берейік. Айтысты бастаған Тараздың Нұрлыбегі, Нұрлыбек Құрмановтың бағасы 9, Маржан апам 9 көтерді. 9, 9, 9, бірыңғай 9. Қаратаудың Нұрлыбегіне, жаңағы Майлы Қожаның Нұрлыбегі бірыңғай 10 берілді. Бәрекелді. Ал ақындарымыздың келесі жұбы, бұл енді бір тамаша қыз бен жігіттің айтысы болғалы тұр. Біздің Қырғызстаннан келген аяулы ақын қызымыз бір туған Нұрайым Бақтияр қыз деген ақын қызымыз ортаға шақырайық, қошеметтеп қойыңыздар. Нұрайымның бағасын біледі деп, қыздың айтыста шырайын кіргізеді деп Нұрлан Есенқұловты жұптап отырмыз. Нұрлан Есенқұлов Шымкент. Нұрекең, кеше ғана Қызылордада өткен үлкен республикалық айтыста үшінші орын алып жүлделі оралған ақиығымыз. Бүгін бас жүлде алмасам болмайды енді деп тақымын тұяғын тасқа қашап кеп отыр. Сайтын даласына батырлығы ұқсайтын бабасына ассалаумағалейкум нар қазағым ардақтап айтыс берген анасына Алла деп бір Аллаға сыйынып сөз бастадым түскен соң асыл жырдың додасына құтты болсын салт болып сіңген ұрпақ санасына 30 күн оразаңыз қабыл болсын айналған жанымыздың давасына жетелі ұл мен қызың көп болсын шыт жететін салт еркіндіктің бағасына Бас пен жақтай тұтасып тұра тұғын береке бірлік берсін алашыма уайы Қонақ келсе қуанып ас бердіңдер Құда келсе қуанып бас бердіңдер Ташкеннен айыр қалпақ қырғызды бауырым деп өзбек ағайындарды дос көрдіңдер
Kırgızdan Taşkent'ten de ahın geldi. Bas parmaktı kötürüp kas kerdindir. Bul jolu bir vaysız ötüp jatkan halkaralık aytısqa hoş geldindir ayey. Hanın bar, batırın bar, ey kulaman bar. Ultuna üstün bolgan ul adamdar. Perinde el deylegen asılana aytpese perzent üşün kim alandar. Domalak anamızday dara tuğgan. Ey camalday canı jaysan duranan bar. Jaksının at ölmeydi degen kazak. Өлген жоқ олар мәңгі тір адамдар. Апамның қамқорлығын көруші еді. Е жалғанда жетім болып жылағандар. Апама арқа сүйеп жүруші еді. Сүрініп жазатайым құлағандар. Алдынан құралаған қайтпаушы еді. Апамның бір көмегін сұрағандар. Е, апамнан қалың малын алушы еді. Үйленіп шаңырағын құрағандар. Апамнан кең сарайдың кілтін алған. Үйсіз қалып көз жасын бұлағандар. Салуш еді болса тойда өнері ұнағандар. Жүзігін алғандардың бірі менмін. Білсінші осы отырған бұл адамдар. Сыйлығын анашыма алып бардым. Оған куә қарындас інанам бар, інағам бар. Апамның кеңдігіне таңғаламын, аңыз қылып айтады түп адамдар. Қорланнан жүзік алған естай ғана, жамалдан жүзік алған мың адам бар ай. Атамыз Жамбыл менен кенен екен. Қызды көрсем келең етем. Қалың қалай қырғыздың қас сұлуы чарықтық чымиғаның бөлек екен. Маңдайын күндік жерден көрінеді, таңдайын тұнып тұрған өлең екен. Садақтай иіліп тұр екі қасым, кірпігің найза мекен, жебе мекен. Ішіне түсіп кете жаздап тұрмын, жанарың теңізден де терең екен. Беліңіз құмыраның суретінде, бетіңіз бояусыз ақ әдемі екен. Оңашада бірдеңе дей алмайсың, оразада жолықтың неге көкем. Шайтандар кісенделіп қалған жоқ па, арқамның чыбырлауы неден екен. Құрманжанның елінен келген қызды құрмадай жұтып қойғын келеді екен айы. Сынап отыр құдайым, 27 күн қалды, сабыр қылып шыдайын. Жаным нұрайым, көкті тұрған күнайым, жанымызда түгімес еркеменен ұрайым. Алғаш рет мен сені ошта көрдім нұрайым, жүрегімді чаралап босқа көрдім нұрайым. Сені көріп 25 жасқа келдім нұрайым, ғашық дерті қиын ғой, басқа бердің ұлайым.
şanım durayım, sen siyahlı çıvayım, çıvayım. İki günde buyursa, egiz kuzu kalayım. Şanım durayım, çürüğümde turayın. Önüm menin balkıtşı, kezegümde burayın. Kırgız aytışılayın. Çak soğuna ıyığının kutu dedim.
Nurayımga kol soktum hum elim. Ükülü aru sayısına kelgen canday son şama köbeken koy ükülürüm. Şetinin kızdın barın karım jatkan. Nurlandı arulardın çıtı dedim. Olras alamanga şıkkan gezde sırgalı sulularda otup edim. Karağım Kırgızstan'da karab jatbay. Aytısımdı taldapsın çetim benim. Özüm geldim deysin be toktatuğa sen özü kanday jürek çıtıp edin. Olay bolsa cımısıma kirisegin sonu oturgan jok bağısı kütüp edim. Kaskırdın afanına özüm gelsin senin de şarulandı bitiremin ayı. Sıçılan emes be arbay tuğun e talap kıran emes be samgay tuğun e dünyeden ötkendir az bolduma eşkanday kıyanatka barmay tuğun sonun bir nuğman atam edi eline enbek kılıp talmay tuğun. Kolunda kızmeti bula tıra birevdin bir tiyinin almay tuğun. Canjarı Jamal apam bala jastan turalık dep söyletken talmay tilin. Atamız dünyeden erte getip sezip de bir kıyındı ornaytının. Kettey bala şağanı bağamın dep kün tünü yenbek etken almay tınım. E nan zavod pikarnida çımış şasap bir de küyüp al bir de çavray tığın. Kansa kıynalsa da afam aytkan sol jerden bir nan ırlap almay tının. Müni sonun cemisi adal ırpak aytıstay ılt mürasın kolday tuğun. Ata apam ırlıktın bilgen eken tübünde şında kayır bolmaytının. Cemkorlar yekevinin ülgalsa koy tüyeni tügün menen çalmay tuğun. Aranı aşılgandar bilip jürsün kezegi gelgen gezde sorlaytının. Olguzun ırlık benin asırasa ırpağı ululardan bolmaytının. Onsız da atam kazak aytıp ketken opasız adamdardın onbaytının. Tamırı külge bütken özümdükke eşkaşan balarası konbaytının. Çırma baykelerdi kosalamın. Kırgızlardın barlığı kudamağan. Külümde bağırımdı basalamın. Bağırıma basalamın. Deregim kıysınsızdau bolmağı üşün. Sebebin sorasandar aşalamın. Anamnın birge tuğan əpkesi var. Kazınası desalamın. Jas kezde mesni kırgız ırlap ketken. Ömürde bolamın dep dos adamın. Sodan beri äpkemiz berekesin arttırıp jür koy bargan bosağanın. Irlamay sorasa da berelim dep
Atamnın görgün talay bosağanın sol gezde çizdemizge çınım gelip devşedim ösken gezde ış alamın. Aynalayın durayım keşir meni hayırlı bulatınday osamadım. Aldınan şıgaratın kezgep kaldav ağağının ökümüzge çasağanın ayı. Çağağı ağamızdın
Çiğnağın dağısı ötü tümün ekin. Köngülgüyü kol azıp bişaranın üyünü ayak basıp keledekin. E aldınan atıp şıkkan əyelinin sondağı savalı da çedelekin. Kanşa dağız şinadın el jürtüğünden köngülgüyün bolmay tır nege gökim. Degende ek aq dağız şinadım dep kökümüz oğan cevap beredekin. Sol gözde çeneşemnin köz alarım aittim koy bir evin bar degen eken ayet. Şığar köre tığın bul qoğamda ne qaldı sene tığın əvfirim dep saylaudı ötküzdük qoy dausımızdı berdik au bere tığın saylaushıdan kandidat köp bolğanday 11-i baqsınadı 12-nin өтпей қалды көп жағдай болып жатты көне тұғын мандатты болғандарды құтықтаймын кез келді елге шуақ төге тұғын жеңдім деп олар бірақ желпінбесін осылай ұқтырады жебетілім депутаттар білсе ғой абырой мен жеңістің қай уақытта келетінін сайлауда қарсыласын жеңген демес нәпсісін жеңген кезде жеңетінін айтты мен қазақ сайлауына қайран қалам жәшікті ала қашып ойрандаған жазасын алып қашқан адам алмай тірегі болғаннан соң тайраңдаған дауысын бермеу үшін чатқа қолдан депутат аз депутат аз болды ма атқа қонған соншама әділдіктен үміттеніп қаншама есімдер ай хатта қалған біздегі сайлаулардың ақыр соңы баяғы кем болмайды ақтабаннан айтамны жасырмай айтар болсам жан сырымды видеоға тіркелеңсізді қан шілінді жүрімінде көгер ай шалғын менен жүрімдебім былғанып тағы бастым балшығымды адам елімнің ертеңін ай көңіл алаң саясат қызыл түлкі емес беді бастысы болса деймін елім аман саясат қызыл түлкі сияқты ғой бастысы болса деймін елім аман. Менден арман алған жоқ,
Salıp tömen sen ne desen karağım olday bir gün aytkanın bolmay ma dep kauptenim şanın men şımqalağa kelin bolsan çaqsılap şırağındı çağıp berim villa kateş bolmasa da vremyankını toşuna salıp berim автогөлік әперем дей алмаймын автонұрдан бір бутик алып берем айе тілеулес бізге қаншада келді. Ал Нұрайымжан, бутигің құтты болсын. Тамаша іс болды ғой дейме. Гүл алып келіп жатыр. Ақтанұрдың қыздарына да гүл алып келіп жатқан. Бәрі келді. Ал ақындарымыздың бағасын берейік. Нұрлан ұлдарыңыздың бағасы. Ақ бәрекелді. Сіздер осылай шулап отырыңыздар, әйтпесе кеше сайлауды білесіздер ғой. Нұрайым қызымыздың бағасы 10 3 10 2 9. Сәбит ағай бір отоғын көтерсе болатын еді деп ойлаймын жалпы. 2 9 3 10 дейді. Жақсы. Келесі ақындарымыз бұл мынау көршілес Өзбекстаннан кеп отырған, қалың Өзбектің арасынан кеп отырған, Ташкент шаһарынан
Talgat Orunbek деген балдарыбыз қошеметтеп ортаға шақырамыз. Өзбекстан Республикасының атынан айтысқа қатысқалы отыр. Және Шымкент қаласынан Нұрғали Әнәпия ұлдарыңыз. Нұрғалиға бір қошеметтеп қойыңыздар. Мынаның Шымкенттен келгені өзбекке ұқсайды екен көбі. Өзбекстаннан келді мана ақынларың. Өзбекше түсінесіз ме яқынларың? Ассаламу алейкум Шымкент халқы, яқшы ме бала чаға қатынларың? Қаратауда айтышу башланғанда қорықмай сөз бастасын март ұлларың. Har bir mehman atanday uluq degen, men şunga korkmastan söz başladım. Dombramning davşiga tüşürayın, özbekçe sözning marjan altınların. Otırganlar bizlerge madat berim, karsakning korsatınlar tolkınların. Karsak kalgan ey rahmat hammangizga, bir ağız iltimasımını makulladım. Өзбекчадан қазақшаға алмасайын, емас бұл аржақ бержақ сатылғаным. Олай болса талғатым топқа кірді, қандастар қыса берсін тақымдарын. Ағайын шапалақ пен шабыт берсе, шабайын айтылғанша ақырғаным әгігін. Берімді асағам қор мақтаулалла, өзің лайықсың бар мақтауларға. Сөздің басын бастайын шүкір айтып, мың шүкір ғажап мынау атқан таңға. Туған жердің топырағына табан жетіп, қызып тұр бойымдағы аққан қанда. Ташкенттен құтты болсын айта келдім, қатарынан той тойлатып жатқан маңға. Біріншісі әрине Рамазан ғой, шүкір тәубе нәсіп еткен шақтарды Аллам. Әдемі төзімменен сабыр берсін, жан рахатын оразадан тапқандарға. Екіншісі Бибі Жамал апам тойы, жөнім жоқ мұны айтып мақтанбауға. Ұлызына жарытып қойған жоқ па, зар болып отқандарды қатқаннанға. Үшінші той әз Наурыздың келгендігін, күн мен түннің теңелгені ақпарлауда. Ұлысымыз оң ағымыз мол болса екен, бәйшешектер бір жарып шатқалдарда. Шымкентке үш елден ақын келді, сый беріліп бақ пен бабы шапқандарға. Мұндай кезде шын алғыс айту керек, үш елдің достық отын жаққандарға. Ассалаумағалейкім сәлем бердім, үшінші жұп айтысын баққандарға. Рамазанның үшінші күні келіп, өзін өзі бекем қып отқандарға. Үш жүздің басын қосып Қаратауда, қатарынан үш той тойлап жатқандарға әгігі. Ай төрінде той боп жатса талап делдің, сен соған бір кірпішті оу қалап көрген. Шырайлы шымғалада айтыс боп тұр, жұлдызы жанатындай талант дердің. Құдай күні қоңсымен деген сөз бар, екі елдің ынтымағын еу қалап келдің. Бізге дейін құлмақандар талай келіп, әр келгенде деушеді ғой әнәп келдің. Таусылмайтын ташкентский сол бір әннің, келгенше ұйқастарын еу санап келдім. Шәкірт болып ұстаздың жолын басып, қазылардың кәдесіне жарап келдім. Мен бірақ бекен айтқан ұсынысқа материалдық тұрғыдан қарап келдім. Шырайлы ташкент, шырайлы шымғалаға ташкенттен ауызашарда жейміз деп нанап келдім. Домбырамның дөп пердесін,
дауысым басқалардан өктем болсын. Аман есен келдің бе Нұрғалиым, жүлдешін жанын жырға төккен досым. Мен едім айтыс емес бауыр үшін, асығып шекарадан өткен досым. Күні кеше келіп едім шын қалаға, мынау күтіп алам деп сет бергесін. Күтіп алмақ түгілі хабарласпай, бірден жоқ боп қалды ғой сеттен досым. Ақыры амалсыз жалғыз қалдым, Құдай солай сынайдау көп пендесін. Домбыра мен арқалап чемаданды, Колыстан жаяу бардым көктем кешін. Ауыз ашардың уақыты таяғанда, асуын әрең тапты еппен досым. Талғатқа жолаушы деп дәм ұсынған, ризамын осындағы тектелгешін. Жұрт иманды деп жүрген Нұрғалидің, Рамазанда байқадым бетпердесін. Ал енді кезек бердім не дейді екен, күтемін деп құлақтан тепкен досым. Ауыз ашарға апарып тойдырам деп, ауызымды аңқитып кеткен досым. Әгігі Әкелер, ыстық нан бар, ыстық нан бар. Ыстық нанды еп алып, ей, ыстықлаңдар. Бағасы 120 теңге екен. Hatiyemi dam tatıp tişlep koyunlar. Ey kazı olup oturgen kette biler, yine de hammelerin bakta binler. Buna konan kelmeydi bundan geyin, Taşkent'den nankip kaldı apkalinler. Ay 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 be. Naningem, harningem, berekeken, İçinden çıkar genin ey kelekegen. Anemez non öpgelim yakşı gildin. Oytkeni bizde Navruz merak eken. Tandırda pişken nandı korgen edik. Koltukta pişken nanin kanak eken. Ay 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 be. Шымкентке қолмаған салып кеткен ізбен жүрсің. Күтетін екі адам жіберсем де мені күтіп алатын сіз деп жүрсің. Ауыз ашатын лепешкің бар екен ғой, сен мені неменеге іздеп жүрсің? Хилла лилла лилла вай. Бұл Талғат Нұрғалиға қадалған ба? Оқсайды қадалған. Есіме бір оқиға түсіп кеттім, жаңа сен қойыныңнан нан алғанда. 8 жыл жұмыс істеп бір заводта, тәттінан шыққан апам Жамалдан да. Біреуін сыртқа сатпай үйге бармайым. Айналыптым ара ақ адал жанға, осында отыр міне ұрпақтарым. Адалдықпен жеткен тек ағарманға, соның бәрін апамыз бағып қақтым. Міне бүгін айналды қар орманға, сондықтан Талғат досым айқайламап, осындағы отырған жарандарға. Ташкентский лепешкін қызық емес, Жамалдың нанын жеген адамдарға. Хилля-лилля-лилля-лилля-лилля-лай. Бісмилла сөз бастасын атпал ерің, көрінсем жақсы емес пе топта менің. Қаратауым қадырлы мекенсің ғой, мен үшін әрқашанда мақтан едің.
koy, dəstürdü sarmayday sahtab edin. Qanday qonaq gelse de jat görmesden, qımız benen köjeni battab edin. Osı jerge kem jatır dep oylaymın, ər bir istin bayıbın tapqan elim. Töl önerge qormetin dep bilemin, aytıs üçün sabılıp şapqan elim. Assalamu aleykum selam verdim, kuanıp mezmiran bo otkan elim. Ol kızların törüne şıkarıp ap dübürlü aytıs körüp, jatkan elim, hilali hilali hilali. Qatar berdim, bizdin eldin kürmetin dosum ap ket. Buyurup jatkan bolsa bäygesin al, tipti müldür aytpaydı kosup ap ket. Bawurum sağan gözüm razı boldum, oylama mağan janın aşımat dep. Burunda oylaush edik bul talgatta, aldına tamak koysa aşılat dep. Bırakta oylamak biz koltuğuna Taşkentski Lefyoşkı jasırat dep. Al endi kezek berip bir göreyin, ağzından asem ölen şaşırat dep. Men sizde mınağalık kütüp otur tağda qay jerinden, ne şıqat dep. Hilali hilali hilali. Şıkkanda suarılıp aldı toptan, мен жарды отқан тағыда қай жеріңнен не шығады деп досымның сөзі осы ән қып отқан шығарған маңыма ел риза шығар ифтарға жейміз ғой деп балқып отқан қайта сен мына маған разы болсай сахнада жоқ нәрсені бар қып отқан не де болса бұл жағдайдың ақ қарасын әділдікпен айтады ау халқым отқан. Сондықтан да сұрайын өздеріңнен, шешімінді айт бірден жалпың отқан. Ағайын не істейін бұл Нұрғалиді, менен шыққан нәрсе көзін зарғып отқан. Қылатын басқа бір жұмыс таппай, шығатын жерлерімді аңдып отқан нәгейді. Халықтың көңілін табу мақсат дермін, өйткені өзің маған жақсат бердің. Сіздерді сағынған соң осы айтысқа Ташкенттен 100 шақырым жол сап келдім. Мендегі сағыныштың себебі бар, сендер ұрған шапалақты аңсап келдім. Маған деген қошеметің осы болса, қалайша арамызды алшақ дермін. Мен кеше Ташкентте жүрген кезде балқымыз бен бес бармағы аңсап келдің. Сондықтан шекарадан жедел өтіп, Шымкент қайдасың деп аңсап келдім. Ойбай мені Нұрғали күтеді деп келгенше жарияға жарсап келдім. Келгенде мына балаң лақтырған соң ауыз ашатын жерге мен шаршап келдім. Нұрғалидің қадайтынын сезгендей-ақ көрдіңіздер қойныма нансап келдім. Бір нанға қарным тоймай қалама деп наннан кейін жейміз деп ыстық самсап келдім. Мәгиге, мәгиге. Мен өзім алдағанға сенгіш едім. Шығарған нәрселер, шығарған мен қалтамнан шыққандарға разы болдым. Ризығын адалынан тергіш едім. Онсыз да бибі Жамал апам құсап, қолда барды жұртқа бөліп бергіш едім. Менен сұрап біраз нәрсе шығартырдың. Ey cevabın kaytarsayşı yelge sonun. Sıyğası degen sözdü tüsünbesen, bağırım o saytısğa kelmes edin. Kaltandan sende bir zat çıxarsayşı,
Ay bırak sen sarandıktın belgis edin. Jaraydı şığarmasan onun da kör. Talgatka kış uat ben keldi senim. Özüm ak şığartırıp ala salam. Mağan deyim joluqqanın belgis edin. Ahırı özüm şığarıp jahırım koy. Janındı da şığarayın endi senin ayı. Жесірлер қалмас еді, әйелдер ахиматта жүрмес еді, нәрестелер пәтерлерде жанбас еді. Жігіттер өз елінде сұлтан болып, шетелге жұмыс сұрап бармас еді. Датыңнан айналайын Жамал апам кешегі жақсылардың жалғас еді. Жұртына пана болған асыл анам, панасына алсекен Алла сені әгігәгім, әгігәгім.
da söz söyleyin senin menin. Şırhalıp jürektegi enim menin. Bibi Jamal apama jırarın asam. Ağ ölen ahtarılsın canım menin. Әбіләзімнен тараған Нұғман атам бейбі апама махабатын мәлім деген. Он перзентті келтіріп дүнияға артындағы ізбасарым барым деген. Нұғман атам қызыл туды қолда ұстап, еңбегім адал таза арым деген. Апам байғыз атамнан айрылғанда жалғыздық жүректіліп жанын жеген. Бірақ апам ешнәрсеге мойымастан On balanın çalgı sözü kamın jegen. Hleb zavodta karaul bop jürüp ak. Ul kızga terbiye bergen tälim menen. On balanı ösürü bulay tırsın. Üylü jaylı yetemin bärin degen. Mine osınday janı jomart tekti ana. Taşkentin de suun ışıp nanın jegen. Agigagim, agigagim. Тарихын шежіренін танып көрген, бақытты болашаққа бағыт берген. Жамал апам алпыс жеті пәтер салып, үйсіздердің талайына жарық берген. Ол аз десен қырық баланы үйлендіріп, тамаша тойдың отын жағып берген. Алпыс үш мың отбасыға зекет беріп, ақшалай аттандырған алып керуен. Қазақ өзбек орыс тәжік қалқы. Қазақ өзбек, қырғыз тәжік, орыс татар қатардан біреуі жоқ қалып көрген. Үкілеп, үкілеп жүз баланы өсірген соң, үкімет орден медал тағып берген. Осындай жақсы істер жасамаса, басшылар баратақты нәғып берген. Бірақ та бибапама ел анасы деген атты осы отырған халық берген. Әгегім, әгегім. Çemen, Taşkent'ten sağınıp senge uçemen. Bibi Jamal anamnı yakşı bilemen. Bibi Jamal apamnı yakşı köremen. Karatağının törüde gülledi çemen. Sağınıp Taşkent'ten alıp uçemen. Ahırda Özbekçe koşup bilemen. Çimkent'nin şapalağın kütüp konemen. Çırayını bergen Nurgali, kütem dep meni aldap ketken Nurgali. Hardayım, hardayım, aman bop yürsün Nurgali. Talgatning kadrin bilsin Nurgali. Taşkentten pulofni o bergen edim. Şimkentte beş parmak bop kaytar degendim. Aldaganin hamon dardimni tilar. Şunda ham men seni dost bolgim kelar. Aldaganin hamon bağrimni tilar. Şunda ham sen bilan dost bolgim kelar. Ustasang shifolaqdan ayda olib beraman. Mizamjaqga qoqlasang lag'man olib beraman. Qo'zishaqga oborib osib olib beraman. Yopolmaydiganday qilib og'zingni ochib beraman. Aytılar siz turgan kezde o'yimdan Yen kayırlı Ramazan ayında bir iki ağız mende aytıp kedeyin. Hasiyetti Jamal apam çayında bir iki ağız mende aytıp kedeyin. Hasiyetti Jamal apam çayında. Aytılar söz apamızga aytkan herkes jır edim. Ortasından boy görsetken önemi Jetis ayda tuğanı men apamın Altalaşım bulgın atın biledim Kayrımdılık istepti koy közülüp Kalmaktı koy eşbir iste tozulup Bul apamızdın kadırların bilmesten Osu günde talaylar jür esirip
Narafamız jaksılıktın keni koy. Jetim görsen jebey jürgün dedi koy. Tağı da bir jamal bolsa Kazakta sol jetimder üyi bolmas yedi koy. Tağı da bir jamal bolsa Kazakta sol jetimder üyi bolmas yedi koy. Azanamız kımbat bizge sırım men. Kımbat bizge keng peyilde konum men. Jüz deputat istegenin apamnın arasında kılanmaydı şınım men. Üylendirip üy bergen er balağan narabızdı teneymin men tanağan. Jomarttığın däl osınday apamnın oksattım men marjandayın anamam. Talgat dosum jigit edin niyeti barım. Кеудесінде жанып тұрған оты бар. Қошаман бол бауырыма осы мен шекараңнан шаршап қалмай өтіп ал. Қандастардың барлығына сәлем ай, отаныңа аман десен жетіп ал. Алла бізге қашаннан ақ қарасқан, сосын бізбен бүкіл әлем жарасқан. Ынтымақ пен татулықты бекем қып, ел болайық бірлігіміз жарасқан. Ынтымақ пен татулықты бекем қып, ел болайық бірлігіміз жарасқан. Бәрекелді. Талғатжан айналайын, кешке ауыз ашар бар. Мына бақытқан ағаларымыз, Жамал апамыздың ұрпақтары кешке ауыз ашар беріп жатыр. Жақсылап бір ауыз аштырып қайтарайық. Тамаша айтыс болды ғой, а? Өткендегі 300 мың теңгемен қалғанда бұндай айтыс болмайтын еді, а? 1 миллион теңге деп еді, қырылып атыр ғой, машина етіксе не болады деп отырмын да өзім. Ол күнге де жетейік Құдай қаласа. Мынау бір күн дәм татқан үйге 40 күн сәлем бер дейді ғой. Осы айтысымызға демеуші болып жатқаннан кейін мынау Жамал апамыздың ұрпақтарының көңіліне қарайсың ғой енді, әйтеуір ұнап кетсе екен, жақсы айтыс болса екен деп. Бағанамда Гүлбахрам әпкем кіріп келатқан кезде Насыр енесі жоқ еді. Қазір күліп, жайнап отыр, қуанып отыр. Айналайын әпке, күліп отырыңызшы істіп. Ұнаған сайын жаным кіріп отыр. Алла разы болсын сіздерге. Ал ақындарымыздың бағасын берейік. Өзбекстаннан келген Талғат Орынбектің бағасы. Бір тоғыз төрт он дейді. Не істейміз ағайын? Қазылар алқасына микрофон берейік. Не үшін тоғыз қойғанын түсіндірсін. Жаңа Сәбит ағайдың несі бұл? Инициативасы. Халық шулап атса қазылардың өзіне микрофон бер деді. Жақсы айтыс болды. Екеуінің де әзіл айтысы. Бірақ мен күткен бір көркем деңгейден шыққан жоқ, сондықтан тоғыз бердім. Екеуіне де тоғыз бердім. Екең анау шоуға, қойылымға, нампанға алданбайды ғой бұл. Сөздің нанын күтет бұл кісенді, сондықтан бал дұрыс деп есептейміз. Ал Нұрғали Әнапияның балы. 10-10-10-1-9-4-10. Жақсы. Екең өз деңгейінде айтыстың арыстаны, ақтан кері. Сондықтан дұрыс уәжбен өзінің балын көтеріп отыр. Рахмет. Енді ақындарымыздың кенесі жұбы Отырар ауданынан Мейіржан Жақып деген ұлдарыңыз. Мейіржан Жақып деген жуан қарындар кетті ғой бүгін. Ораза ұстамағандар ма, ұстағандар ма мынаның бәрі? Қызымыз да бұдан кем емес. Мөлдір Айтбай деген Қызылордадан. Шабындар. Түскенде қар өлеңнің айқай ақау базарына, сөзімді ілгін елім назарыңа. Өзбектер палау беріп, самса беріп, алдайды қызықтырып қазанына. Өлеңмен қазық арта жегізетін бір қошемет ұрындар қазағына. Айқай ақау, ай, ай. Тіл өткі
дейтін. Ассалаум ағалейкум асыл елім, қашанда қыл ұлым дейтін, қызым дейтін. Көктемге аман есен жеттіңдер ме, бұйырған дәмің менен тұзын жейдін. Наурыздың әрбір күні мереке ғой, сөндірмей тойдың отын бізірлейдін. Кимешекті ананы домалақ деп, қауға сақал қарт көрсе қызыр дейдін. Жуанның жіңішкерер шағы ғой бұл, жіңішке үзілердей дірілдейдін. Бұл сөздің екеумізге қатысы жоқ, қанша нәубет көрсе де мүжілмейдін. Шайырлардың шайқасын көріңіздер, оңайлық пен қатарға тізілмейдін. Түйеде яқындарын келді алдыңа, түймеден басқа жері үзілмейдін. Айқай ақау, ай, ай. Мінекей, қыста қалды, мұзда қалды, гүл көмкерді, кешегі түз даламды. Жамалдайын ананы жырласын деп, айтыс келді жаулаған мың жанарды. Қаратауым төріне чиіпті ғой, Жамал жайлы жырлағыш мырзаларды. Бекеңдер жырлағандай гүл жамалды, барлығымыз жырлайық бұл жамалды. Біздігі бірақ басқа адам жайлы, мырза шөлдік мейірбан мадам жайлы. Қарағат көздері бар жамал емес, алапат істері бар жамал жайлы. Шымғаланың атына жараспай ма, адал жанға өткізе адал байғы. Қайырымды қаланың сахнасында жырланса мейірімді анам жайлы. Айқай ақау, ай, ай. Шымғала тойдың отын үрлепті ғой, алаңсыз жырлайтұғын күн жетті ғой. Алатау ар жағынан бер жағына нұрайдай нұрын шашқан жыр жетті ғой. Төлеби бабам жатқан Ташкенттен жер тарпыған талғаттай ұл жетті ғой. Қалайша қуанбаймыз, шаттанбаймыз, жамал анам алашқа құрметті ғой. Халықтың анасының осы айтысы халықаралық болуға міндетті ғой. Айқай ақау, ай, ай. Ерке қыз сағынаны ендей қапты, дей көрме бізге көңіл бөлмей қапты. Мөлдір жан амансың ба, өлеңдер Сырдарияда кезігер сендей қатты. Әу баста дәуренмен жұп болғаның да рас па деп көп адам сенбей жатты. Ағама қыз табылды деген кезде апырай кім қуанар мендей қатты. Неге екенін білмеймін ақсақалып, айтыстың сарайына енбей қапты. Қатыспайтын боп қалып қарсыласы, бойдақ қыздың көз жасы көлдей қапты. Құдайдың кереметін қарасайшы, беретұғын жерінде бермей қапты. Жарасып қол ұстасып кетер деп ек, тағдыр сен сонша қинадау сенбей бақты. Бақытқа бірақ қадам қалған кезде баққысын қотырардан келмей қаптау. Айқай ақау, ай, ай. Дәурендің де бар шығар көксеген ай, ойланбай істемеушет ештеңен ай. Мейір жанға әдейі қалдырған ғой, әйтпесе келмей қалып не істеген ай. Білушет бұрын сенде ойым барын, шығарсын бұны дәурен естен оңай. Ол кезде сенің белің қыпшадай еді, ол кезде орамалың кестеледай. Қазірде сүйгіміңді жоғалтпапсың, жаутан-жаутан қарайсың жас баладай. Апырай сол баяғы сезімімнің, үйленіп кетсем дағы өшпеген ай. Не жоспарың бар еді, үйдегілер қонаққа кетуші еді беске қарай. Бұрыннан жүзіп жүріп менгер, бұрыннан ақ жүзуді менгерген қыз теңізге бір түсуге сескенем ай. Ағайын сәл ықтият болыңдаршы, жер үйлерді жаңалап көшпелен ай. Кешегі жер сілгінген сілгінген ба,
odan zoru boladı keşke qaray ay qayaq. Қасындағы отырардан бап шыққан ел біледі отырардан бақ шықса тосындағы біздің қазақ қыздарды құсқа теңеп белгілі сөздің мәні ашылғаны мысалы сұлу қызды аққу дейді шашылғаны қанатым мен су сепсе қарлығаш дер қарындасақ бейілін жасырмады сандуғаш тоты үкі саралағыз әйел заттың бейнесі расындағы қыздың құсқа қызды құсқа теңеген қандай жақсы қандай жаман еркектің қосылғаны Бозторғай ана жырын жырлап келдім мақсатты айтар болсам расындағы бибі жамал анамды жырлайықшы бақ болып ұшып жүрген осы елдің басындағы ай өмірдің отызыншы көктеміне екі жыл болыпты ғой жеткеніме Бармысыздар, қалайсыздар? Алма гүлдеп талдарың көктедім ме? Балалар барып жүрме, аман есен, кешікпей бала бақша мектебіне. Жамалдай анамыздың мерейтойы, жақсы ғой ұрпақ айтыс еткені де. Балалары ас беріп, мешіт салып, көмегі тиіп жатыр көпке міне. Баста дәурен менен айтыспақшы болып едім бір дерек жеткенінде олай теуір білмеймін келмей қалды бәлкім оның дәті де жетпеді де сол кезде орнына өзің келдің айналып ағаң үшін от тегіге жиенін жарыстырып қарап отыр арыстанның болмай тұр ептеуіне ал Микош барыңды сал шапшы бүгін болмайды дегеніңе жетпеуіңе ішінден дымы құрып отырмасын майда боп артындағы із кеткеніне ай Жақын балаң Бегарыс Нағашың әрі ұстазың ет Әр айтыста от болып лақпылдаған Ағайынның атосын демеңіздер Мөлдірде жасап кеп тұр батылға адам Жиенін жарыстырып жайғасы бап Қазыда отырама ақылды адам Баяғыда жамбылдар айтысқанда Сүйім байлар қазыда отырмаған ай Айналдым таңдайыңнан тағылдаған Жайлап-жайлап болдың ау жағынмаған Баяғыда жамбылдар айтысқанда Сендейлердің талайын тағындаған Мөлдір ау тыныштық ба аяқ асты есіңе түссін неге ақын бабаң тура биде туған жоқ дегенде ақ
Бег арыс тура сондай ақылды адам. Лақтырып тастай салады ең соңына, өлеңің болмас егер лапылдаған. Ол рас, мөлдір солай жамбылдарға, Сүйінбай бал көтеріп отырмаған. Қазыға барар медау бармас медау, Сүйінбайды жүреге шақырмаған айқай аға. Ай-ай-ай. Бұл өзі қандай қыз ет бар делемес. Біреулермен ал құрған ба әлде кеңес. Дәурен, дәурен, дәуренім келмей қалып. Дәурен келмей бақытты болдың дейді. Бақытты, бақытсыз деп жүргенің жан мен емес. Несіне әлде қандай боп отырсың? Мазағыңа көнетін дәлмен емес. Отыздан астадағы бойдақ жүрген, осылардың дендері сау ден емес. Екеуіңде жетісіп тұрған жоқсың. Ақталып жұртпай ақ қой әбден өңіш. Дәуренің де мөлдірі мөлдір емес. Мөлдірдің де дәурені дәурен емес. Айқай ақау. Ай-ай-ай. Жастығының сағаты. Сен дәуренді не қыласың? Қыран тұрып қызықпа балапанға. Мен саған жол көрсетіп жіберейін, жаңа жылда жете бер жаңа таңға. Ол адамның орны бар ғойы балар, Алла деп оянатын алатаңда. Ал жаң басып жүреді қашан көрсең, арқасын тірегендей алатауға. Саяси сауаты да саяз емес. Саяси сауаты да саяз емес. Сөзі бар елді аузына қаратарға. Қазақты гүл теңеген өзбек қырғыз, елдің жүгін көтерген наратанға. Қалт жібермей жанды гүл жәндікті де, қалған боп отқан қазір қаратауға. Досиктің қызы дегенде жанын әзік, шыныменен өлдірге пара барма. Қаратауды осында ұстағандай, мәңгі сені ұстайды алақандай. Қаяқа, ай-ай-ай. Қарсылас қығыр, қарсылас бір құрықты құрған кезде, шығатын айла табам шылдам лезде. Мейіржан сен бал едің, Шымкенттік бір жігіт бұл мөлдірге сынған кезде. Мектепте оқушы едің, сол жігіттің жан тәні мөлдір үшін құрбан кезде. Тағдыр ғой жастық құшып жылағанмын, Сыбыр қыз бен ақ отауды құрған кезде. Кейіннен айтыс бізді қайта қосты, Жолығып қалаларда шымнан дөзге. Әйелі бар болса ештең етпес, ешқашан шөп салмайды нұрлан көзге. Әрі кетсе қыздармен айтысады, салда халық аспанда күн бар кезде. Ал досиктің жүрісі күмәнділеу, кім білет ел білмейтін сыр бар мөзге. Ешкімнің достығына қызықпаймын, жан досы сол досиктің тұрған кезде. Ай, Ақсақалдың әулеті әйгі мұнда, есімдері белгілі қайғылымда. Үйленсең де өшпейтін неткен сезім, әйеліңді сүйсеңші ай нұрында. Жер сілкінісі жайында айтып қалдың, ел көшіп жұрт қорыққан қайғы мұңда. Одан да зор ғып сонда не істемексің, бұл елге достығың ба, жаулығың ба. Одан да тілек тілеп дұға түсейші, елге еліме берсін деп бақыт байлық.
Шамалдай анамыздың киелі жаулығындай. Ана қарна бәнінде термесінде айтыс болды 90-ға келгесінде. Ұрпақтары ас беріп, мешіт салып, елге міне қол үшін бергесінде. On bala on bayterek bolup östü, kannan kiye sütten qot bergesinde. Özinde joq dünyeni elge berdi, haqtın qudretine sengesinde. Şamal apam şarından ayrılgan soñ eñbek etti, ömirdin san bir qıylı pernesinde. Balalardın baqıtın küzetipti, otırıp nan zavıttın küzetçi bölmesinde. Ay, komendantı sekildi apşaganın, tüyülüp ketipti qoy qasqa bağın. Künnen künge barasın sen tompiyip, deputatı sekildi Astananın. Жақында отау құрдың, бірақ мені қызық бол шақырусыз тастағаның. Бір емес, бес бірдей ақынға бет ашқызыпсың, жиі бап шым қаланың қасқаларын. Қара батыр ұлы жүз қызын алып, биіктеп бекіп жатыр тасқамалың. Жалғыздықта жүдете қойма беді, шүкір қазір толы ғой тостағаның. Мамырдағы тойыңа шақыр мені, шақырусыз тастасаң да басқаларынай. Техничка сияқты универдің, sen nege komendant deyip söyley verdin? Ol rast bez ağınğa bet aşkızıp, bir zıluğa jağında men ilendim. Mamırdağı toyına şağır deyizin, kızıgın göreyin deyip köbeygenin. Ol toyğa sen gelmesen kim geledi? Kelip bir kuanışa böley bergin. Мен мәз болам сен жүрсең азыр салып, әндеріне би билеп жимейлердің. Көйлек киіп орамал тағып келгін, келіні деп айтпасын кедей жердің. Тойыңа шақыр дедің шақырдым ғой, келемде отсаң қалай жоғы едермін. Достығымды үземін сонда семен, достықпен сол тойыма кемей көргін айқай аға. Бірімізді біріміз аңдымайық. Болатын той алда ғой бола жатыр, боп жатқан тойдың отын жандырайық. Жүрегі босамайтын жақыт жырдан сөйлесе дос сүйсінтіп жатықтырған. Сәбит көкем ауырып қалды деп ет, дертті деп арқасына батып тұрған. Ауырып тұрдым дегенше аунап тұрдым, дегейсіз кезіңізді жатып тұрған. Дүбірдесіп дүрмекке кеп қосылған, айналай қосындай бақыттылдан. Тез сауығып кетсінші сәбитсері, тілін тек калимамен жатықтырған. Болды дейсің қаншама төзім құрбан, болды дейсің қаншама уақыт құрбан. Қайраткерлік көрсетті осы айтысқа, әйтпесе темір емес қатып тұрған. Жамал апа дегенде орнынан жарым жан боп жатса да атып тұрған айқай ай. Жар болып жаратқаным жеті жастан, әліппемен Құранның бетін ашқан. Жамалдайын ананы жырлап өтем, жырлағанда жырымыз болмайды ма жеті дастан. Адасарын білген ғой адамдардың, Алланың адал ақиқатын оқымастан. Қайтсем де елге қызмет етемін деп бел асқан, асу асқан, көпір асқан. Адалынан жинаған несібесі ары қарай жомарттыққа шет ұласқан. Қаражаты жатса да асып тасып,
Karapayım halkpen katnaskan. Bahtkandar bahtta urbahtar koy. Bobjatsa anasının atıdastan. Olağattı analar ulk bayılığı. Jet urbağına deyin jet baskan. Balanın da bahtı janbaydıma. Anası, ananın sütün ömgen ağıl asan. Balanın da bahtı janbaydıma. Ananın sütün ömgen ağıl asan. Can tanı ruhani bay adamının ұрпағы да бай болар екі бастан айқай ақау. Ай, ай. Осымен тыңдап болсаң от қызың дел. Түйеді яғындарды шөк қызыңдер. Алағайын аман бол көрскенше бұйырса біздің тойға бет түзіңдер. Мөлдірді қа, мөлдір емес бәріңді шақырамын. Бұл сөзіңді алашқа жеткізіңдер. Бір жанаға бұл қызды ептеп қойдым, жігітке енді әрекет еткізіңдер. Қарағылды қақжарған қазыларым, туралықтың дәнегін сепкізіңдер. Қасымдағы мөлдірді дос егіне, бір жанды финалға өткізіңдер. Ай, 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 ай. Мөлдір жан, бір қайыма қой, тойға шақырды қой енді. Менің де хақым жоқ қой қиналуға. Техничка, универ техничкасы сияқтысың. Деп маған, деп қонақты сен қазір сыйладың ба? Шамалдай анамыздың жас кезіндей, дей салсаң бір жақсы сөз қимадың ба? Жіберген бе өкілін қып. Сондықтан орындыңда отырыңнық. Бір ауыз деп жатыр ғой бір жан маған. Сәл ғана сен дүзеңді ақыным бүк. Досикті әкел десең әкелемін. Күйеу емес алайда шопырым қыбай. Айтулар Каспи Голд пен жәрдем пұл сұрайтындар. Үйім жоқ, етігім жоқ, аурумын деп көбейді бала көзбен жылайтындар. Он бала мен қалғанда шалғыз өзі. Шамалдайын жаны жайсаң жарлар қайда? Тағдырдың сынағына шыдайтындар. Апамыз жалғыз өзі он баланы қалай өсірді екен шын айтыңдар. Күпір ету жария шәрдем сұрау, Аллаға ұнамайтын ұнайтындар. Себебі құлдың зарын WhatsApp емес, шын тілесе көктегі Құдай тыңдар ай. Балалары болған соң шалғыз баты бақыт. Оңашада жарақатын жалап ап шалғыз жатып. Балалары балмызда құсырағанда көшеден қара кепті әлгіз жатып. Солғарға қаймақ қосып арластырып. Махаббатпен тәттілеп сәл мұздатып. Балмызда қайдан алам деп жыламай, балмызда сұрай тұртығын бала берген, тәңіріне жүректе алғыс жатып, жанымыздам жүргенін сездірместен, беріпті балдарына балмызда тұбай. Катюшенін сүйіпті анамыз, бүгін соны еске аламыз. Дүбірлетіп айтыш жасап берді, бе бақ,
балқытқан дай текті балаңыз. Мөлдір елге әсем ән шашады, елде маған құшақ ашады. Гүл бахрам қыз орыныңыз денді, жоқтатпастан мәңгі басады. Құтты болсын тұтқа келген манарам, келген Рамазан, қабыл болсын тұтқан оразан. Тілектерің қабыл болса екен, қасиетті айда қалаған. Елге онап әнмен сөз ажарым, бәйгені де бұйырт созамын. Аман болсын қалың елім қазақ, жасай берсін менің ғажабым. Жасай берсін мәңгі ұрпақтары Нұғман Қожаның. Ай, бәрекелді. Рахмет. Жаңа досик деп жатыр ғой, досик деген кім деп отқан шығарсыздар? Ано кіре беріс есікте мына мейіржаннан екі есе жуан бір қара жігіт тұрды ғой, кетіп қалды ау деймін. Сол досик деген осы Қаратау мектебінің күзетшісі. Досик, бақыттысың айналайын, Жамалдай апамен бірге атың аталды, тағдырыңа сансы шүкір деп қой. Енді мына ақындардың батасын батасын деп бұңғы қожаларын тойына келгенсің шатасасың. Балын берейік, балын. Мейіржан Жақып деген отырардың шайыры. Он дейді. Сәбит ағай шыни көңілді ғой бүгін деймін. Он, он, екі, тоғыз, үш, он. Мөлдір айтпай Қызылорда. Көтерсеңізші, Сәбит ағай сіз ақ қалдыңыз. Үш, бір, он, төрт, тоғыз. Ал, ақындарымыздың соңғы жұбы. Міне досик деген келді, ана о жігіт, қол көтеріп қойшы досик. Сен секілді бүкіл Қазақстанға танымал күзетші жоқ қаз. Ал, ақындарымыздың соңғы жұбын шақырайық. Бұл мына көптен бері айтыс сахнасына шықпай кетті. Бұрын біз ең алғаш айтысқа шығып жүрген кезде осы қыздармен айтысып пісіп жетіліп едік. Тұрмысқа шықты, одан журналистика саласына кетті. Араға біраз жыл салып, бүгін Жамал апамыздың тірісінде емес, Жамал апамыз өмірден өтсе де жарылқап айтысқа шығарып жатқан Лаура Тастанбек деген қыздарыңызды ортаға шақырайын, Шымкент қаласынан. Және Сайрамнан шыққан Саңлақ қазір осы Қаратау дәстүрлі өнер мектебінде Майлықожа атындағы айтыс сыныбының ұстазы болып жүрген бағананы бірінші жұпта айтысқан бала Нұрлыбекке айтты ғой, кім көрінген дапсың деп. Сол кім көрінгеннің біреуі осы Жандос Мырзабек деген ақын. Қазір бағасын бересіздер. Ал екі жұпты, соңғы жұптың бағасын, шабысын көрейік. Қонақ болды іргедегі, қарсы алды Шымқаланың іргелелі. Қызылордадан қыз келді мөлдір деген, былқылдап хан қызындай күймедегі. Бәрі бір ол қалмайды Шымкентте, сондықтан қызықтырмас мүлде мені. Қырғыз қызда қалмайды Шымкентте, қызықтырған сахнада тірлік еді. Қадірімді қасыңда біле тұғын, Шымкенттің қыздары зың-зың еді. Әгигәгім, әгигәгім, ай. Бісмілла сөз басына ең керегі, жыр айтып жүгім түссін желкедегі. Жақсылар келіп отыр мына тойға, әйгілі жетісайдай өлкедегі. Әз Наурыз құтты болсын ағайындар,
Kazak'tın jana jılı ertedegi. Bibi Jamal apam da oksaydı oy. Däl osu köktem sındı körkemedi. Tuğanının bärlığı tulğa bolğan atı da ert anız edi ertegedi. Assalamu aleyküm selam berdim bugünkü zamanımın sergeleri. Alaşka ana bolğan apamızdın yeteğinde oynağan yerkeleri. Agi gagım, agi gagım, ay. Kolumba dombramdı alıp durmın. Kayrılıp karşılasqa kağıp durmın. Kerim benim şakırtısın, mıhtağınsın, men onu anıq bildim. Kaybır gezde, aytısqa şıkkan gezde, atalı sözben yeldi karık kıldım. Arağa 10 yıl salıp aytısuğa, kep durgan bul kızdı yel tanıp durgun, jaqsılla bir şapalla kağıp durgun. Kubultup əvenine salgan gezde aytıstın sağınnasın jarık kıldın. Köpten beri körünbey körürmenge mın otkan halıqtı da zarıqtırdın. Özüne say karsılas tappay jürgen bizge de bir joluqbay tarıqtırdın. Al endi ärmen qarap jırlap jiberip onu da jaqsılıqqa jorup durmın. Seni görüp otkanım şın quwanıp tarihta qalat çıkar anıq bul gün. Bibi Jamal apamdı joqtap gelip joqalğan bir apamdı tavıp durmın. Agi gagım, agi gagım, ay. Balaura ağınsın qoy asadara, jarq etçi qap ketpeşi tasada da. Tamada bop ketipsin toy basqarıp tos berip bas quda men masağağa. Balağa əldi aytıp besikke sap, aqşa qossa arlasıp kaşağa da. Qızlarda uzatıpsın sınsu aytıp, kelin gelse qarsı alıp bosağağa. Arnau aytıp kütüp ap qudalarda, maqtaysın bolsa dağı naşarağa. Kadırlı Karatauday mektepke gep sen onday resimderdi jasamada. Ne boldı aytısuğa kelip kapsın toy nauqanı bittim me os arada. Özümne kürmetpenen kezek berdim söz bergendey kudağa asadara. Ramazan ayı gelip tursadağı ağızı jabılmaytın asabağı. Agi gagım, agi gagım, ay. Мен бүгін жақсылыққа сеніп тұрмын. Демеймін айтқаныңа көніп тұрмын. Оның рас 10 жыл бойы айтыс көрмей үйімнің босаға бері қылдым. Төрт баламды жеткізіп төргініме, айналайын апатай шаршама деп енемнің ыңғайына еріп қылдым. Күйеуімнің рұқсатын ала сала олдағы бірі еді бөрік тұлдың. Ордалы Қаратаудың ортасына осының бәрін жайға еніп тұрмын. Жамал апам сияқты бойыма тек жақсы қасиеттерді серік қылдым. Әуелерге қызмет содан кейін елімнің қызметіне келіп тұрмын. Қиқуға толтырсақ деп өнер көгін. Қолдамасаң мен бүгін ішіндемін, алаға
Құдайын қолдасаң төбендемін. Ұлт өнерін ұлықтап келген елім, ұмытып өзге дүние әлемдерін. Жиылған игі жақсы жамағатқа иіліп сәмбі талдай сәлем бердім. Асаба деп бастадың алғаш қадам, бұл лаура ол сөзіңе болмас жаман. Бейбіт күнде той басқарса, той деген іс емес қой, жөн боспаған. Кешегі тамиристер елмен арын, қасық қаны қалғанша қорғаштаған. Басына күн туғанда қазақ қызы сөз бастамақ түгілі қол бастаған. Алағайлымай сала, сен мені сынап келдің, өзінше сөздеріңмен сұрақ бердің. Айтыста мені менен шығамын деп әдейі лаура қызды сұрап келдің. Нұрлыбекпен шығасын деген кезде ойбай жеңіліп қалам деп жылап бердің. Ал Нұрлан мен шығасын деген кезде көзіңнің жасын тағы бұлап бердің. Жоғалған апам келді деп қуандың, ал енді шайнауыма шыдап көргін. Апаңның аузынан өтіп талай, апаңның аузына бірақ келдің. Алалай. Қайранмын қар ормандай, қайранмын ойларыңның орманына, қайранмын алатаудай арманыңа. Ен соңғы жұп құлыпты екеумізді көнеміз. Сәбит ағай басымызға салғанына, қызда болса мен бірақ дес бермейін, алтын балық ілсен деп қармағыма. Сенің жайың белгілі ғой, елгуа айтыстағы арнауыңа. Әскерге жаңа келген жас солдаттай, жаутан жаутан қарайсың жан жағыңа. Сайрамдағы сансыз бап жатқан жерден бап жоқ ақын кеп тұр алдарыңа. Алалайлыма жоқ деп жақтырмады. Бақ тұрар бұйрығы мен хақтыңдағы, бабың жоқ деп жарықтық болмады ғой, кінәләп болмады ғой әл сайрам ижан достай пәк тұлғаны. Қайтеміз амал жоғау, жақсы ғой ақын жауап нақылғаны. Сайрамдағы саяси айтыстан соң мейірханға ауды ғой баптың бәрі. Әгигәгім, әгигәгім ай. Өлеңім аналарға сай болама, жырыммен жеткізейін айға дара. Өсірген бірақ өзі Бибі Жамал апамдай қайдадана. Біреулер бір баланы әрең туып, оны да тастап жатыр айдалаға. Миллиондардың өтеген мұқтаждығын Алла өзі жар болсын әй анама. Әйтпесе бұл қазақта байлар көп қой, көбінің ойлағаны пайдағана.
vakit namaz okup kajı varıp kos kolun jaratkanga jaygan ana. Indette kömek beru mindet depti. Osulay ruhani baygan ana. Kayrımdılık jasaudan kaymıkpagan kasiyetinden aynaldım kayran ana. Agigagim agigagim ay. Laura dodalardı jarasındar. Buyursa elden alğız alasındar. Belgili blogersin, jurnalistsin. Qoğamnın qozğap jürgen oğaşın bar. Xalıq benen biylikke däneker bop. Eldegi muhtajlıqtı jazasındar. Akşa verip koyşu dese arızlarımdı kaytıp alasındar. Bu sözümdü biru jaksı karsaladı. Biru durus yemes dep jansaladı. Jurnalistin jazganı akikat dep. Jayhalık kapiyada san soğadı. Sol jaylı özün aytşı al Laurendi. Men gergen bergensin qoy barsalanı. Bir arızdı qaytarıp alu üşin qazırgı jurnalistler qanşaladı. Agigagim agigagim ay. Жастарға жамал апа, ғажап үлгі. Қайран, қайран біздің аналар ой арды ойлаған, көтеріп ұлттың жүгін. Азабын мың, бір елдің берекесін кіргізген жан, ғажабы өзін жайлы қазалымның. Сондықтан тебіреніп жазамын жыр, жамалдай аналардың аздығынан, қазығы босап тұр ғой қазағымның алалайлығай. Ал енді айтыс десе тұрмасақын, айтыс пен тарихын мен сырласасын. Үш жыл болды үзіліп қалғанына, Шымкентке Наурыз айтыс шыр қосатын, осы үрдіс бүгін міне жалғасыпты, атағы айды жарып қырда сатын. Осындай айтыс жасап беріп жатқан, ұрпағы жамал апа мың жасасын алалайдымай. Ойдағы өлеңім мен маздай жүрмін, аз болса да еңбекпен саздай жүрмін. Ақша берсе жазасын деп қояды, қай жерде де әдептен озбай жүрмін. Шамамның келгенінше шындық үшін, елімнің мәселесін қозғай жүрмін. Әлі шығады ғой тамырыңды қопарып қозбай қазбай жүрмін. Сансыз баптан ұялып айналайын, мен сенің кемшілігіңді жазбай жүрмін алалайдымай. Екпінің қатты дауылдай, не терсің жан дос не терсің. Асаба деп тілші деп сөйлер сөзге бекемсің. Сапалағындай сарттан бетер бөтенсін. Жан дос деп жүрсе, жан дос деп жүрсем ойпырмай, сен өзің жау дос екенсің. Ай.
Осылай өлеңімді өріп тұрмын. 10 жылдан соң Лауранды жолықтырдым. Таныстырып бұл елге мен өзімді, бетіңді ашқандайым болып тұрмын. Ақындар танытуда зеректігің, баспайды мұндай кезде елекпінін. Ақындардың жырына арқау болған Жамал апа ерлігі себеп тұғын. Анасына құрметтеп той жасаған Бақытқан аға бізге бөлек құның. Барғазаққа дәлелдеп отыр, Барғазаққа көрсетіп тұрсыз аға, ананы қалай сыйлау керектігін. Әгигәгім, әгигәгім, ай. Қазағым, айналайын есіміңнен, Құдайым айырмасын несібіңнен. Анасын осылайша құрметтейтін, бақыт қандай ол шықсын бесігіңнен. Лаура апа, осымен де аман болшы, қатем болса қарарсын, қарарсын кешіріммен. Ағайын сен досымен аман болшы, айтпесе жаңылмаспыз көсілуден. Қаратау деген мектеп осы болады, көңілсіз өтпейтұғын кешім үлдем. Елім аман, жұртымыз тыныш тұрған, Құдайым айырмасын осы күннен. Әгигәгім, әгигәгім, ай. Бір қайырасаңыз, Лаура. Жамал апам жасынан елінің болған данасы, жомарттықпен қашанда жұртының жазғаны жарасын. Медресе мектеп сап беріп оқытқан қазақ баласын. Ұрпақтың қамын ойлаған ұлы даланың анасы, ай. Қымбат қой, қанға сәлем бергенше, ал енді жан дос қош дейін қайтайын алып ке, айтыста тағы көргенше, жан күйерлері тыпырышып, жүйріктері жеңгенше, ағайын туыс аман бол, қайтайын алып келгенше, ай. Ай, бәрекелді. Ойдағы салдым бүгін өнерімді, бойдағы салдым барлық дерегімді, дерегімді. Қойнымда наным да жоқ, әнім де жоқ, қазылар бағалаңыз өлеңімді, алалайдым. Қойнымда наны жоқ болғанмен баласы бар Лаура қызымызға. Қошемет қылып қойыңыздар. Мынау айтыстың қалай өтіп жатқанымен мына алдымызда бір қызыл қамзол киген жеңешемнің баласы екеуінен байқап отырмын. Айтыс қызып атса екеуі баласымен қосылып бейдейтін еді, қазір баласы ұйықтады. Жеңгем өзі WhatsApp-қа кірді алаңсыз. Осы кісі бағасын беріп отыр дейміз, рахмет сізге. Енді мына қазылардың бағасын көрейік. Жандос Мырзабек, Сайрам, бірыңғай 9, Лаура Тастанбек, бірыңғай 10 дейді. Қажекең мектепте бірге оқыған, ақтады Лаурамен. Рахмет, екеуі бірге оқыған. Батырбек Өтеп атындағы өнер мектеп интернат деген үлкен мектеп бар. Қазір қалада мына Север Мөлтек ауданында облысқа қарайды. Кезінде Сәбит ағайымыз бастап ашқан, қазір сол мектептің басшысы Маржан Ешжанова деген әпкеміз үлкен осы қазақ айтысының көшінде жүрген жаңағы Нұрлан, Қалижан, Қажмұхан, Нұрлыбек барлығы сол мектептен өсіп өнген. Өткен жылғы алтын домбыраны алған Еркебұлан Қайназар деген ақынымыз да Астанада жүрген сол мектептің түлегі. Міне сондай кілең марғасқаларды өсірген мектепте жаңағы Лаурада оқыған ғой, енді соны Қажекең кластасым деп жаңағы не қып атыр енді. Рахмет Қажеке, ол да жақсы. Ондай да жігіттік қазір кетіп бара жатыр адамдардан, Алла разы болсын. Енді қазылар бір 15-20 минут ақылдасып финалды шешсе,